Muchas gracias. En esta hora vendrá el pastor para anunciarnos la palabra de Dios. ¿Cómo están? Muchas gracias. La palabra de la Biblia vamos a leer. San Juan capítulo 5. San Juan 5, versículo 1. Del 1 yo voy a leer. Después de estas cosas había una fiesta de los judíos y subió Jesús a Jerusalén. Y hay en Jerusalén, cerca de la puerta de las ovejas, un estanque llamado en hebreo Betesda, el cual tiene 5 pórticos. En esto yacía una multitud de enfermos, ciegos, cojos y paralíticos que esperaban el movimiento del agua. Porque un ángel descendía de tiempo en tiempo al estanque y agitaba el agua, y el que primero descendía al estanque después del movimiento del agua quedaba sano de cualquier enfermedad que tuviese. Fiesta karqa Jesusta Jerusalenman kutiporqa Jerusalenpi ovejas punku nisqa kayllapi yakuyuq uj estanque karqa hebreo parlaypi Betesda sutiyuq chay estanquetaq phisqa corredoresniyuq karqa chay corderospis ashkha unqusqa sirisqa kasarqanku ciegos suchus wist'us ima paykunataq yaku kuyuriymanta suyaq kanku imaraykuchus chay pacha yuyay kanku unaymanta unay uj ángel uraykamuspa yakuta kuyurichisqanta ajinapi pichus ñawpaqta estanqueman yaykuqqa ima unquyllamantapis sanoyakapunanta chaypitaq uj runa karqa 38 wataña unqusqa jinapi Jesusqa chay sirisqa runasta rikuspa unayña chay unquyniyuq kasqanta yachaspataq taporqa munawankichikchu munawaqchu sanoyakuyta nispa unqusqataq kutichirqa wiraquchiy mana piniypis tiyapuwanchu estanquepi yaku kuyuriqtin ichuykuwananpaq sapa kuti yakuman yaykuyta munasaqtiy wajllapuni ñawpaykuwan nispa Jesustaq payman nerqa sayarikuy phulluykita uqhariytawan ripuy nispa chayta nerqa ñuqa primera vez presidente Llambiawan tinkurqani chaypi ministro juventudmanta karqa payqa pay niwarqa presidentewan parlarinaypaq chaymanta chay ministrowan parlaspa kapuwarqayku planificación edificio ruwanaykupaq chantapis 44 acresta hallp'ata quwarqa ñuqaman. Chantapis chay 44 acre hallp'a quwasqanta ruwanayku karqa ceremoniata chay construccionta qallarinaykupaq chantapis ñuqayku palacio presidencialpi payqa niwarqayku mana qankuna paywan parlariyta atiwaqchikchu mana audiencia kanmanchu nispa chay ceremoniapi qan parlayta atiwaq niwarqanku chantapis chay ceremonia tukusqamanta niwarqanku chay presidenta waj programan tiyan nispa ñuqa kinsa chinini ñawpaqta rirqani chayman chaypitaq chay gobierno chay Llambiamanta chayniqpi ruwayta munarqanku waj llaqtata chayta purispa rirqayku chay ñanniraq tukusqachu kasarqa chay ch'isi presidente hamunan karqa tukuy tutantin paykuna ñanta ruwasqanku. Paykuna ruwasqanku pantaykusqanku waj waj lado rejta ruwasqanku mana ñuqayku yacharqaykuchu risaspa chaytaqa chay ñanqa wisq'asqa kasharqa chantapis nerqanku suyanaykichis tiyan nispa chanta chay oficinanpi rerqayku suyaj qhepa qhepaykupitaj presidente qhatimusawarqayku paypis kutirimuytawan jamunan karqa kay chay departamentoman. Kinsa phani kinsa chininita ñuqa payta parlariy qallarqani chanta predicay qallarerqani comunión kapuwarqayku chay presidenteqa manchaypuni interesnin karqa kay fe kawsayninmanta chantapis tukuy imata saqiwasqa ñuqaman chantapis uj centro 400manta 440 acresta quwarqayku sumajpuni kasharqa presidentewan tinkorqayku payqa tukuchasqaña chay periodota ñuqa rerqani chaypi ñuqa waturerqani ñawpa presidenta ni jamunchu qankuna yachankichischu maypis wasi maypichus wasin kasqanta nispa y paykunataj niwarqanku arí rejsiyku nispa ñuqa payta mask'aj rerqani chay evento tukukusqanmanta jisq'on tutata tukukorqa chay expresidenteqa pay ñuqata qhawariwaspa manchaytapuni mancharikorqa paykunaqa waqasharqanku qhawawasqanmanta paykuna sapankulla kasharqanku chaypi guardaespaldasnin kasharqa iskaynillanku kasharqanku chayqa jatun graciapuni karqa chay rato kunan ocasionpi jamuspa chay presidentepi t'ukurispa payqa mana allin kaspa jinachu karqa chantapis munarqayku Coreaman jamunanta payta sirvinaykupaj ñuqa t'ukurerqani chay matrimonollancha jamonqa nispa chantapis paykuna jamusqanku doctorninwan ima chantapis seguridadnin jamusqa tawa runas chayamorqanku kayqa sumajmantapuni kashan sinchi k'acha iglesiaqa ñuqa paykunata invitallarqani chantapis achachis panas pay tukuy chay llank'anata ruwarqanku payqa manchaytapuni chayta qhawarisarqa qaynapis ñuqayku chay presidente parlarisarqa universidadpi chayqa ñuqa cantataman rinay karqa mana aeropuertoman riy aterqanichu manchaytapuni gracias qusarqani chaymanta chantapis ashkha presidenteswan tinkorqani tukuy presidentes uj jina kanku y paykunawan pichuj atij conexionin kayta kay fe kawsayninpi sonqonpi manchaytapuni chay agradecimiento lluqsimun paykunamanta chay expresidenteqa ashkha autoridadniyuq kasan payqa yanapawasaqku llank'arinaykupaq chantapis allin kasan gobiernowan llank'arinapaq ñuqa manchaytapuni graciasta Diosman qusani sumajmantapuni kasan chaymanta payqa uj unquyniyuq kasharqa aychanpi kayqa uj secreto kasan kayqa presidente unquynin kasan chayrayku chay achachi Juan payta pulsunta qhawaritawan manchay mancharikusqa chantapis jampita qusqa manchay kusisqa pay kasharqa ama ama qanqa mich'akuychu kay jampita tomaykuy nispa faltasonqa chayqa ñuqata contactaway nispa ñuqa imaynatapis pero chay jampita chayachimusqayki nispa nerqanku chay uj kaqtamataq chayta sinchita qhawarirqa sumajmantapuni kasqanta kayqa mana relación humanachu kasan mana kay formalchu kasan kay fe kawsayqa sumajmantapuni kasan allin chayrayku kay sunquwan ñuqayku compartiyku chayqa manchaytapuni pachiqusarqani wawqi masis pay aparqanku ñawinta qhawarichinankupaj, kirusninta qhawarichinankupaj, manchaytapuni yanapawarqayku. Payqa qallariyninpi payqa kay oriental jampita jinallata qhawaspa jinarqa, pero qayna pay mancharikorqa. Payqa nisinu qonqayta atinqachu kay doctor Juanta. Chantapis nini wawasniykuna ñuqa ruwani paykuna kay oriental jampiman dedicakunankupaj, mana mana paykunaqa evangelioman dedicakunanku nispa. Manchaytapuni graciasta qosayku Diosman kayrayku. Chay kayqa mana imapis ruwananchikchu kasan, sinoqa kay sonqolla kanan tiyan kay runaswan compartinaykupaj, chayqa sumajtapuni ñuqaykutaqa kanaykuta ruwasan. Chantapis Jesuspi creespa domingo jamuyku iglesiaman, iglesiaman jamunapajqa sumajmantapuni kasan Jesuspa gracianta tarispa. Uj pani Estados Unidosmanta wañusarqaña cancerwan, sullk'a kaj panan wajyamuwarqa, chayqa niwarqa panay wañushan cancerwan nispa. Ñuqataj payqa nisqa comunión kapusqanta, chantapis ayllunwan chay familiawan allinta qhawarinankupaj hermanata, chantapis kutirimunanpaj. Ñuqa payman parlarqani uj pacienteta cancermanta, chantapis payman parlarqani, chantapis orarqani paynejta. Q'ayantin ñuqata wajyawarqanku y chay numeroqa mana Coreamantachu karqa, chay yupayqa wajyamuwasqa panan chay panajpata. Chayrayku uj kutita semanapi internetnejta comunionta kapuwarqayku. Ñuqa payman parlarirqani, parlarirqani chaypis uj p'unchayqa uyan mana allin kasarqa. Hermana, imanantaq uyaykiwan nispa nirqani. Payqa mana mikhuy aterqachu. Nichu mikhuy kan wasiykipi nispa. Pastor kapuwanpuni mikhuyqa nispa nirqa. Mikhuy kapusunkichis, imaraykutaq qan mikhuy mana mikhunkichu nispa nirqani. Payqa quimioterapiata ruwasarqa, chantampis simi jaya kasarqa, may mana mikhuy ateqchu. Pay qhawarej chayqa sinchi jayapuni karqa. Payqa jaya kasqantapuni qhawarej, chantapis ñuqa payta nirqani, panay, qan imata nisanki nispa. Cuerponchispiqa tiyan jampi chayqa thaniyachiwanchis. Mayqen tratamientomantapis aswan kaj kasan, kayqa allinpuni kasan. Chay sistema inmunológicoqa mana mikhunata saqenmanchu, aunque jayapis kanchu, k'allkupis kachun, mana choqaychu chaytaqa, qanqa chayta uquykunayki tiyan. 10 kuti, 100 kuti kachun jaya kanpis qanqa uquykunayki tiyan. Pero chay runa ima nirqataq, pastor razonniyuq kasan nispa. Chay p'unchaymantapacha payqa mikhunata tukuynejpi saqekasqa, chantapis qallarisqa mikhuyta, chaymantapis cuerponqa allinyasqa. Chay pacienteqa ñuqa nirqani uj wawqi masiman, pero chay wawqi masi mana uyariwaqchu, pero chantapis payqa wañuporqa. Kay wawqi masi t'ukurej, ima pay creekun, pay cancerniyuqchu kasan, imataq creekun pay nispa. Payqa cancerniyuq kanqa, ni paypis mikhuy atinqachu nispa, chay sonqoyuq pay kasarqa. Chay sonqowan, chay sonqon kapuy atinman, chantapis kayqa sinchi hatun ch'ampa kasan paypaj. Kay fe kawsayta kikinta apan kanpis chayqa uj jinamanta kasan, payqa chiqatapuni imaynachus sonqon kasqanta, mana ñuqa doctorchu kani, pero pay cancerniyuq kasan, mana mikhuy atinqachu. Imata yachan pastor, imata pay yachan nispa pay jinata nirqa. Ñuqa tukuy sonqoywan Nerqani mikhunanpaj chantapis watamanta wajyamurqanku pastor payqa choqallanta thoqallantaq mikhuytaqa nispa. Ama thoqaychu uquykunayki tiyan kawsanki nispa payman nerqani. Chayrayku sapa runa ujina t'ukuyniyuq kasan chay panaqa hampikusqanmanta manchaytapuni pachiqusarqayku imapis kachun pastorpaq nisqanqa payqa uyariq feyniyuq sunqunpi chay palabrata chantapis Jesús paypi llank'aq chayta qhawarispa. Mana kusiyninchis kanchu kanpis pero imaynachus cuerponchis kasan chay pastorqa manchaytapuni kusikun tukuypis ujina t'ukuyniyuq kasanchis qankuna qankuna creenkichischu achachis waj t'ukuyniyuq kasqankuta mana paykunaqa ujina t'ukuyniyuq kanku diáconos wawqi masis chayrayku mana t'ukuyninchistaqa ujllata ruway atinchischu sunqunchistapis sunqunchispis Jesuspa sunqunta qhawarin chayqa chantapis sunqunchis ujlla Jesuspa sunqunwan ruwakun chayqa qankuna qhawarinkichis chayqa uj kutillata hamunkichis iglesiaman uj kutilla hamuspa sapa kuti hamuqtiykichispis nisunman ujqa 10,000 dolaresta gastan hina mana valor kanchu mana pipis impuestota paganchu iglesiaman hamunanpaqqa carrupichu carruta paganan tiyan o purispa hamun pero chiqatapuni ñuqanchisqa allinmantapuni kasan kay 10,000 dolaresmanta pichus tarde chamunman iglesiaman hamuwaqchischu tarde iglesiaman ari mana chari qankuna mana kaypi kankichis chayqa llakiyniykichis kasqanrayku quejakunkichischu mana chantapis mana yachasqaykichisrayku kaypi askha runa chay estanque Betesdapi kasanku pero paykunaqa tukuypis munayninkuman hina hampikuyta munasanku paykunaqa yachayninkuman hina ruwarqanku pero chay suchu runaqa 39 watayuq payqa chayqamantapuni thaniyarqa imarayku pay thaniyarqa payqa Jesuspa palabrawan sunqunta ujllata ruwasqa paypata mana Jesuspa sunqun hinachu karqa Bibliata kicharispa payqa kaypi risa imaynachus kasqanta Jesuspa sunqun uqa sumaqtapuni oranan tiyan predicanan tiyan ofrendanan tiyan ruwayta ruwanaykichis tiyan pero chantapis aswan kaq kasan uj sunqulla sunqunchis kanan tiyan Jesuswan pero supayqa saqramanta payqa Jesuspaq ruwasqanman hina ujinata payqa ruwasan chantapis waj pachaman apawanchis ñuqanchis chay pachapi tukuyta tukunchis mikhunchis ujyanchis chantapis allin kasanchis hinata sunqunchisqa apaykachasqa kasan pero Señor Jesucristoqa waj ñanta ruwan chaymanpis apan sunqunchista kunan San Juan phisqa t'aqayninpi imata kasan allin kaq Señor Jesucristo Jerusalenpi chaypi payqa chay oveja punku qayllapi ashkha waranqa runas kasarqanku chaypi ángel yakuta kuyurichiq paykuna thaniyakuy munarqanku chantapis suyaq kanku paykuna chay angelta pero runamasis mana uj runallapis kanchu chaypi thaniyaqqa imaraykuchus Diosqa mana obranchisraykuchu ruwasan pichus yaykuq ñawpaqtaqa obramanta kasan sayaykuytawan uqhariy phulluykita riy nispa nisan chayqa fayniqta thaskiriy kasan. Kay obraqa nichus Jesuspi feynin kanqa chayqa mas ruway atinmanchu. Qankunaj sonqoykichis Jesuswan Jesuswan apaykachasqa kanqa chayqa hina chayta niyta munan. Jesuspaj palabranqa sonqonchis chaynejman apasqa kasan Jesuspi creenanchispaj chaypiqa uj feynin kanqa chayqa chay ratomantapacha Jesuspaj podernin llank'arin ñuqanchispi uj sonqolla Jesuswan kapuwanchis chayqa. Chantapis chay electricidad apamunchis mana cablewan mana electricidad apamuy atinchischu. Allinmanta kachun kanpis electricidadqa allin kaj kachun mana cable chay cable kanqa chayqa mana apamuy atisunmanchu chay electricidadtaqa chayrayku chay cableta conectasllapa kunan ch'isi laqhayaypi kachu bañopipis llimphu lugarpipis kachu tukuy nejpi chay electricidadqa llank'ayta atinman. Ñuqanchispaj imataq kay fe kasan Jesuspaj sonqon Jesuspaj sonqonta sonqonchisman apamunanchis tiyan Jesuspaj nisqanta chay chay Jesuspaj sonqonta apamunchis sonqonchisman chayqa imaynatataq payqa Lazarota kawsarichirqa imaynatataq kay unqusqata sayarichirqa chay electricidad yaykun chay chay unquynejta ñuqanchis luzta qhawarisuma chantapis uyariy atinchis chantapis televisorta qhawariy atinchis hinallamantataq kasan Jesucristoqa sonqonchisman yaykun chayqa Jesuspaj sonqonta hap'ikun chayqa chay hatun atiynin manifestakun ñuqanchis ukhupi. Jesuspaj poderninta uj experimentan chayqa manchay kusisqa kasan mana kay pachapi kikinta tarisunmanchu. Sumaqmantapuni kasan supayqa imata chayta ruwasun chayqa mana ruway atinanchispaj chayta nasaqtinchis kay pacha kay pachamanta imaspis apawanchis karunchawanchis chaymanta. Kay palabrata uyarinchis kanpis Jesuspaj Jesuspaj palabranta uyarinchis sonqonchisqa mana kutirimunchu pero sonqonchisqa apaykachasqa kasan chay electricidad hina kunanqa chaypi chaypi qhawasuman Diospaj hatun atiyninta manifestakusqanta. Ñuqa uyarqani chay hermano Simón manana uhyasqanta ñuqa manchayta mancharikurqani chay wawqi masiwan tinkuytawan warmintaq ñuqata niwarqa. Kapuwayku kantata Chinchopi chay ch'isi iglesia Japchoman rirqani chhikata paykuna mañawarqanku rinaypaq pero mana tiempo karqanchu mas riyatarqanichu pero chay p'unchay rirqani iskay chunka iskayniyuq tutaytaña chay phanita ñuqa chayarqani chayman. Wawqi masisqa iskay chunka hina tantakurqanku chaypi chay kay palabrata predicarqayku chantapis puñurqayku ñuqa hinata kutirimuy munarqani. Uj sipaku qayllaykamuwarqa ñuqaman paytaq waqaspa niwarqa 23 wata qhipataña ñuqa casarakurqani qusayqa kunan mana uhyaqchu casarakurqani chay tiempopiqa pero kunanqa 10 botellasta uhyan shuyumanta sapa p'unchay. Mana atiniyuq hina paypaq karqa trabajomanta kutirimuytawan wasiman payqa pichanan karqa chay botellasta licor shuyumanta karqa salanpi habitacionpi tukuynejpi chay lluqasqa kasarqa payqa chayrayku manchay llakiynin karqa chantapis kay panaqa Soyu iskay litrosta phisqa botellasta rantisqa nin. Hina hatunmanta rantisqa. Mana apamuy atinichu q'alata chantapis chanta payqa wataykusqa chantapis tawata apamusqa. Qanqa ujyanaytachu munanki kayta wañunaypaj nispa. Ari ari tomay ujyayki ujyayki chantapis way ñuqa sayk'usqaña millasqaña qanmanta kani nispa. Jinata pay nisqa. Payqa ujyaj ujyaj mana imatapis mikhujchu chantapis nerqa chanta ñuqa payta nerqani q'aya apamuy qusaykita nispa. Q'ayantintaj jamurqa jatarikusqanmanta payqa desayunasaspaqa chay solluta ujyaykuj. Tukuypis juch'iy vastuwan ujyanku pero payqa botellamantapacha ujyaykuj. Chantapis manchay q'aparej alcoholman. Chay hermano chay perdón de pecadota tarikun. Ñuqa kay Bibliapi palabrata qhawarerqani Hebreos chunkapi nin. Hebreos chunka chijllayninpi nin chay munayninman hina ñuqanchik huchamanta llimphuta llimphuchasqa kanchik Jesucristo cuerpon wiñaypaj uj kutillata jaywasqa kasqanrayku. Jesucristo ofrendawan chiqa runasta ruwasqanchis uj kutillata. Ñuqa payta nerqani qan santuchu kanki wawqi masi sapa p'unchay machasqa kasanki ujyasqa kasanki mana payqa santo kasqanta niyatarqachu. Pero Bibliapi imatataq nisan? Chay munayninman hina ñuqanchik huchamanta llimphuta llimphuchasqa kanchik Jesucristo cuerpon wiñaypaj uj kutillata jaywasqa kasqanrayku. Hinata kay Bibliapi nisan qan chiqachu kanki nispa. Kaypi nin chiqa chuna kasqaykita wiñaypaj nispa. Kay palabraqa nichu chiqan runa ruwasunki nispa. Kaypi nisan chiqan runa ruwasusqanta wiñaypaj uj kutillata nispa. Kaypi Jesusmanta parlasan. Kunan kaypi nisan chiqan ruwasqanchis wiñaypaj hina qillqasqa kasan Bibliapi chiqapuni chayri? Hina qillqasqa kasan nispa pay nerqa. Entonces kay palabrachu razonniyuq kasan o tukuyniykichu nispa. Entonces qan santo kanki mana santuchu kani. Kaypi nisan chiqan runa ruwasusqanta huchaykiymantapis llimphuta llimphuchasqa kasqaykita. Kaypi Bibliapi nisan chay munayninman hina ñuqanchik huchamanta llimphuta llimphuchasqa kanchik Jesucristo cuerpon wiñaypaj uj kutillata jaywasqa kasqanrayku. Payqa llawarninta t'aqaspa chiqa runas ruwawanchis wiñaypaj. Chayrayku uyariychis allinta ñuqanchik qhawarinchis chayqa ñuqanchik ukhupi kanchu chiqa runa kanchu santos kaq mana kanchu. Pero Bibliapi imayna qillqasqa kasan? Kaypi nisan pay ruwasqanta Jesucristomanta kaypi parlasan. Kaypiqa cuerponta pay jaywasqa chay niqta ñuqanchik santos kasqanchista nisan. Hebreospi jisq'on 11 nillantaq chanta Cristoqa jamurqa kaypi kay aswan allin imasmanta kuraj kaq sacerdote kananpaj maypichus pay ruwananta junt'arqa. Chay toldoqa aswan sumaq chay toldoqa mana runaq ruwasqanchu chaynita munan mana kay pachamantachu kasqanta. Chay tabernáculo imaraykutaq nin? Israelitas llaqtapi paykuna uj tienda ruwasqanku chaymanpis astakunanku karqa chay ch'in pampaman chayrayku tabernáculo nisanku chaynita munan chay qhapanaman. Kay pachapi tukuy qhapanas kay hallp'api runaqpaq makisninwan ruwasqa kasan. Pero tiyan uj mana runaq makinwan ruwasqa kasan. Chayqa hanaq pachapi kasan. Chay hanaq pachapi kasan. Chaypiqa mana ofrendankuchu chay templo ruwanankupaq. Mana kaypiqa hayk'a qullqimantachu parlanku, mana ofrendankuchu nitaq ladrillos ruwankuchu chay templo ruwanankupaqqa. Chay toldoqa mana hinachu kasan, mana runaspaq makinwan ruwasqachu kasan chayrayku. Imaraykutaq hina kasan? Kay pachapi kay hallp'apiqa Ñuqanchis uj tiempollapi kasanchis kay tiempo niqta chay wata chay killa hina ruwasqa kasan chayrayku hanaq pachapi wiñaypaq kasan tukuy ima tukuypis mana chaypi kanchu pasasqa nitaq ñawpaqpi qhawarinanchikpaq kanchu chayrayku uj hanaq pachaman rin chayqa chantapis chay sacrificiota haywan chaypi chayqa kapuwanchis watiqmanta ñuqanchis chantapis pecado ruwanchis ujtawan ruwa pecado ruwashallanchistaq chantapis chay sacrificio hanaq pachapi chay ofrendaqa wiñaypaq kasan pecadotapis ruwankaman chunka kutita pachak kutita waranqa kutita junu kutita chay wiñaypiqa tukuy ima llimphuchasqa kasan. Ñuqa yuyachani tukuy chayta chanta Cristoqa hamurqa kaypi kay aswan allin imasmanta kuraj kay sacerdote kananpaq maypichus pay ruwananta junt'arqa chay toldoqa aswan sumaq chay toldoqa mana runaq ruwasqanchu chay niyta munan mana kay pachamantachu kasqanta. Chayrayku kay ñawpaq testamentopiqa ovejata ñak'arispa paykuna kay hallp'api llimphucharqanku pecado ruwasqankumanta pecado ruwaqanku watiqmanta paykuna pecadores ruwakusharqanku pero hanaq pacha toldopiqa uqa mayllasqa kasan llimphuchasqa kasan wiñaypaq wiñayninpaq runas mana kayta riqsinkuchu Jesucristo wañun kanpis pecadonchisrayku pecado ruwanchis watiqmanta pecadorillista ruwakushanchis hina nisanku qankunapis hinatachu t'ukurirqankichis makikichis uqhariychis pichus hina t'ukurisqanta kuraqninmanta hina t'ukurinku imataq kay kasan imataq kasan kay wiñaypaq eterna redención nisqa chaypiqa ujllapi tukukun manaña uqa pecador kayta atinmanchu pero chaywanpis kayqa uj chiqa ruwasqapuni kasan qankuna creenkichischu chay eterna redencionpi makikichis uqharichis ura makikichista apaqaykichis qallariyninmantapachachu creerqankichis uyarisqaykimanta uyariytawanchu qankuna kaypi creenkichis kayqa sumaqninmantapuni kasan waranqa runas chay estanque Betesdapi Betesdapi kasanku Dios Diospi creekuspa pero payqa yachayninku tiyan chantapis chay yaku kuyurin pichus ñawpaqta yaykun chay thaniyanchu manachu chay angelqa mana chiqa angelchu kasan sinoqa chay angelqa khuchichakurqa payqa nipuni atinmanchu mana Diosqa salvacionta quwanchischu chayasqanchisman hina kayqa mana Diospaq ruwasqanchu kasan imapis pipis kachu fewan hap'inchis chayqa kayqa hina ruwakun mana runaq ruwasqanraykuchu sinoqa sunqunchispi fe kasan chayrayku kasan pero kunan p'unchaypi askha runas ashkhas kawsasanku obrankuman hina chantapis ñuqa rantiq rini imatapis ñuqa pay chayman pagasaspa ñuqa mikhuq hamuni chantapis rantiq rini ima sunquwanpis rini chayqa ñuqa pagani chayqa rantini uj relojta rantiq rirqani hayk'ataq chay reloj phisqa chunka dólares kasan nispa ah imarayku hina phisqa chunka dólares ah ñuqa pagasaq chayqa quwanqanku chiqapuni chayri kay fe kawsayqa mana hinachu kasan uj uj sunquyuqlla kanqa chayqa chantapis puriqtinku kunanqa kunan qan puriy atiwaqchu qan creespa phulluykita uqharispa phulluykita uqharitawan puriy riy nispa imaraykutaq hina kasan Supay mana creey atinanchispaj payqa jinata Dios ruwasan kunanqa tukuy kallpawan llank'arispa askha runa kanqanku kay salvacionta hap'ikunankupaj uj waranqa dólares paganaykichis tiyan nispa runa masis sius runachus pichus kanman kay salvacionta hap'ikuq chaymantapis nisuman 10,000 dolaresta paganankupaj kunanqa uchkantawan pagan 100,000 dolaresta paganayki tiyan nispa pero Dios mana hinatachu ruwarqa payqa qhasilla quwarqachis fe niqllata mana obraniqtachu mana ruwasqanchikraykuchu sinoqa kay fe niqta quwanchis kay unqusqaqa imatataq necesitarqa kay feyta payqa necesitarqa Jesucristo payta nirqa sayariy phulluykita uqharitawan puriy nispa payqa mana hayk'apis purirqachu chay unqusqaqa sumaqmantapuni chay palabrata uyariytawan sunqunpi hap'ispa chay palabraqa payqa chay palabrata pay hap'irqa chhikata kay piernay nanawaq chakinaraq ma puriyataqchu kani kayqa t'ukuynillan kasan kay fe kawsayqa kunan nisunchis chayqa t'ukuyninman kikin kasqanta pero kay t'ukuyqa supaymanta hamusan contrario kasan Jesusman kayqa ujina kasan kay fe kawsayman mayqinpis kachun t'ukuynin yachaynin chayta saqispa chayta chuqaspa chantapis kay Jesuspaq palabranta hap'ikuspa Dios ruwan pipis maypipis kachun kayta qhawarinanchispaq pero runaqa kunan hinata paykuna t'ukuyninku ukhupi kawsakusanku mana ujmanta uj kay fewan kawsanku chayqa k'achatapuni Señor llank'arisan chay unqusqa 38 watayuq payqa phulluykita uqhariytawan thaskiy nispa nirqa pay imaynatachus t'ukurirqa chay rato imaynata ñuqa purisaq nispa pero ñuqachis kay palabrata qhawarispa Jesuspaq palabran chayman yaykuspa atipan t'ukuyninta kunan samarisaq iglesiamanta imapuni kanman nispa televisionpi qhawarisaq pastor Suparta pay qhaparinqacha nispa ari kanman hinapis qankuna nichu hinata qhawarinkichis pero ujinata kasan chaymanqa ñuqanchis kay palabrata hap'inchis chayqa chay chhika sermonesta uyarinkichis chay chhika palabrata qankuna uyarinkichis chay chhika Bibliata qankuna uyarinkichis pero imaraykutaq mana qhaway atinkichischu kay t'ukuyqa nisan sunqunchis mana saqinchu chayta chiqatapuni kunan p'unchay kay palabraqa chay unqusqa 38 hina phulluykita uqhariytawan puriy nispa nirqa pero kay runaqa yachayninman hinaqa mana sentido kanchu kaymi mana hinallapaq kasan ñuqa chhikata puriyta munarqani ma atirqanichu kunan imaynata puriyman nispa nirqa kay runaqa chiqatapuni yacharqa mana puriy atinanta pay hinata nisarqa Jesuspaq palabranpi chayman yaykuspa chay t'ukuy paypata karqa chayqa chay yachaynin chay riqsiynin chay yachaynin chayta atipaspa Jesuspaq palabra Jesuspaq palabra ñuqanchispi obrata obran chantapis runa masis Uj yachaqan maquinata apaykachayta. Qankuna yachaqanki chayqa $10,000 sapa killa cobrankichis. Mana atinkichischu kanpis pero hina yachaqankichis qankuna. Qallarinipi mana yachankichischu pero yachayta qallarinkichis uj killapi, iskay killapi, kinsa killapi yachaqankuchis. Iskay killapiwan yachaqayta atinkichis chantapis $10,000 ganallankichistaq. Qankuna hinatachá ruway munankichis pero supayqa tukuy chayta urqhun ñuqanchismanta. Mana feyniy kanchu, mana atikunchu ñuqawan. Chay sunquwan ujqa mana feywanchu thaskisan. Misioneros ukhupipis mana tukuychuna kanku chantapis paykuna uyarinku palabrata. Sumaqmantapuni kasan kayqa. Hinata tukukunan karqa chay allin kaqwan, pero wakinkuna nisanku astawan allin kani pastor Oxparmanta nispa. Chay sunqutaqa mana Espíritu Santochu qun. Tukuy paykuna khuchichakunku chantapis yachayniyuq kasqankuta nisanku, paykuna qhawarikunku waqwan. Si feynin kanqa chayqa feyniyuq kanqa, pero ñuqa llakikuni phutikuni chay runasmanta. Paykuna astawan allin ñuqamanta kasanku, chayrayku mana paykunaman yachachiyatinichu. Tukuypis khuchichakunku, hinamanta tukuyninku. Hinata supay aparqanku, paykuna yachayniyuq karqanku. Qankunaqa qhawariy atinkichis Diospaq palabranta supaypaq nisqawan. Supayta chuqaspa Diospaq guianta hap'inkichis. Chay ratumantapacha Diosqa llank'ayta qallarinqa k'achamantapuni. K'acha manifestación kanqa Diospata, mana kaytaqa palabrawan niy atinchischu. 1999 watapi casi ñuqa wañurqani sunquyniqta hospitalpi control ruwakurqani. Chaypipis mana chay unquyniyta controlay atirqankuchu chantapis Nueva York suyuman rirqani. Kaypi uj runa karqa chaypi 80 watayuq kasarqa, payqa jubilakusqaña. Payqa hamuqpuni hospitalman samaq, chantapis a veces qhawariq unqusqasta allin kaqmanta. Ñuqa chay awichuwan tinkurqani, chaymantaqa ch'isiyayninmanta q'ayantinmanta ch'isiyayninkama control ruwawarqa, ch'isiyayninpitaq pay niwarqa. Kallpaywanqa kay hampiwanqa mana hampiy atiykumanchu qantaqa. Ñuqa chantapis despedikurqani asirispa ñuqa wañunay karqa. 1999 watapi manchay unqusqapuni kasarqani. Chantapis ñuqa kay Bibliata ñawirirqani. Kunan tukuy imata oraspa mañanki chayqa crenkitaq chayqa hunt'akunqapuni. Ñuqa chay ratupi chay retiro wasiman rirqani. Chay Pinos wasipi maypichus kasayku kunan chay yachachina wasi dominical chaypi 400 metros kasan. Ñuqa 4 kutita risqani hamusqani. Ñuqa mana chayta creey atirqanichu. Ñuqa t'ukuriq kani kanpis sinchita chayqa 4 kutita risqani hamusqani. Ñuqa risaqtiyqa 1 kilómetro karqa, pero 1 kilómetro hina karqa. Ñuqa manchayta mancharikurqani. Dios thanichiwarqa chiqatapuni. Ñuqa confiarqani hampisqaña kasqayta. Chay retiro tukukusqamanta Telloman rirqani. Iglesiaykuqa chay yachachina wasi qaylla kasarqa. Chaypipis estadio sinchi k'achitu kasan, chay sach'a pinumanta kasan. Chayta muyuykunaykupaqqa 300 kilómetros kasan, chayta trotay qallarirqani. Qallariyninpi mana atirqanichu ñuqa correyta, mana samay atirqanichu. Ñuqa manchaytapuni correj kani, chantapis huch'uy tenista rantirqani. Africapipis sut'iyayninta hatarikuytawan correj kani. Dios hampiwan chiqatapuni sunquytaqa. Dios hina ruwasqa, ñuqaqa Diosllapi creerqani. Qankunapis mayqinpis llakiyniykis kachun chayqa, kaypi sumaqmantapuni kasan. Kay llakiyniykis kanqa chayqa, qankunachus responsable kanki chayqa hatun ch'ampa kasan chayqa. Pero sichus responsable Jesucristo kanqa chayqa ch'ampachu kasan? Manaña, mana hinachu kasan. Mayqinpis kay ch'ampaykis kachun chayqa, Jesucristo kasan chayqa mana ima ch'ampapis kanchu. Amén, amén. Ñuqanchik yachasqanchisqa chayta chaymanta t'aqakuspa qankuna Jesuspaq ñawinwan qhawarinkichik chayqa, chay ratupi sunquykichisqa ujlla ruwakun Jesuspaq sunquwan. Chantapis mayqin llakiypis kachun chayqa Jesucristo allinyachin. Ñuqa Jesuspi creekuspa kay pecadomanta perdonasqa kani, pero waranqa cosasta ñuqa atipayta atini Jesus niqta. Mana ñuqa imatapis ruwanichu, sinoqa Jesusllawan ujlla sunquyta ruwani. Kay obrapiqa, kay obrapi Señor qan llank'ari ñuqawan, ma ñuqa ruway atinichu, pero qan ruway atinki, nispa. Ama umaykichista p'akiykuchista ruwayta munaspa, Jesús kaypi yanapaway ma ñuqa atinichu nispa, graciaykita quway nispa. Ñuqa qanpi confiani qan ruwanaykita. Qankunaqta chay fe kapusunqachis chayqa, Jesusqa sumaqmantapuni ruwarinqa. Munasqa wawqi masis, Señor Jesucristo munakusunkichis, qankuna ukhupi chiqatapuni ruwayta munan kayta. Wawasniqta, chantapis machuyasaqtin mayqinpis llakiy kachun qankuna alliyachiy munankichis chayqa, qankuna llakikusankichis, phutikusankichis. Qankuna ma creeyatinkichishchu, ma creeyatinkichishchu Jesús ruwananta. Kunanqa mana ñuqanchischu kanchis llank'aqqa, kunanqa Jesús ruwasan. Kunanqa kay Jesuspa kasqanta, Jesuspa makinpi saqispa, kay fewan confiakuspa Señorpi payqa junt'anqa. Chay ratupi Jesuspa sunqun qankunaq sunquykichiswan ujlla ruwakunqa. Kaypi kay micrófono sonasa, nichu kay micrófono sonanman chayqa, kay niyta munan chay cable khuchukusqa p'itikusqanta. Si conectasun kay cableta chayqa kay microfonapis sonarinqa. Mana yachayniyuqchu kanaykichik, ni kallparikunaykichik kashan, nitaq allin kaqchu kanaykichik kashan. Dios llank'arinqa, Dios munakuwan. Diosqa llank'arin ñuqaniqta, Dios ruwanqa ñuqa purinaypaq. Manchaytapuni supayqa llank'arisan mana chay sunqunchis kananpaq. Waranqa t'ukuykuna payqa churaykuwanchis. Ñuqa karqani runa mana confiayatirqanichu, mana feyniypis allinchu karqa. Mana imaymanamanta ch'ampaymanta lluqsiyatirqanichu, pero Jesucristopi creespa qhawarqani imaynachus alliyakusqanta. Huch'uypis hatunpis kachun Dios hina ruwarisan. Ñuqa qanwan llank'ay munani nispa nisawanchis. Qan kay llakiyniyki tiyan, wawayki unqusqa kasan. Qanpata kay llakiyniyki tiyan. Qanqa ñuqaman saqiway, ñuqa qanniqta ruwarisaq nisawanchis. A ver, ñuqapi creey, ñuqa ruwasaq nispa. Chay unqusqa 38 watayuq chayqa, payqa Jesuswan tinkurqa. Chantapis Jesuspaq palabranta uyarirqa, phulluykita uqhariytawan puririy nispa. Kayqa mana hinalla kasan, chiqapuni chari. Kay unqusqaqa ninmanchá karqa imatan ñuqa purisaq, ma puriyatinichu. Puriyatiyman chayqa puriyman, nispachá nirqa. Ah, chunka dolaresta quway t'anta rantinaypaq, nispa. Chay unqusqa tal vez hina sunquwaqchu karqa, pero kay unqusqaqa Jesuspa palabranta uyarerqa. Qan hampikuytachu munanki? Por favor, Señor, yaku kuyurin chay ni pipis kanchu ñuqaman aysaykuwaj, tukuypis ñawpawanku. Y Jesustaj nin, phulluykita uqhariytawan puririy, nispa. Qhawanchis kunan askha runa Jesús llank'asajtin. Kunanqa manifestakun. Kunan ñuqa ruwasaj nisan, creellay nisan. Chantapis chantapis pesota qhawarinchis, chanta cheqallamanta pasapunchis. Sichus sonqoykichista qankuna doblayta atiwaj chayqa, t'ukuyniykichista saqespa kay palabraman hina qankuna thaskiriwajchis, Dios qankunata k'achamantapuni obranqa. Chayta ñuqanchis qhawarinchis huk kutita, iskay kutita, kinsa kutita. Ni tukun ni tukukunqachu tukuy tuta ruwasun kanpis chayqa. Si Jesusta qhawarinki chayqa, Jesús munan qankuna Jesuspi creenaykichista. Qankuna yachankichischu imatachus Jesús nisqanta? Kayqa mana llakiynikichu ñuqaypaq llakiyniy nispa. Chantapis ñuqa atini allinyachiyta cheqatapuni kay pecadoykita, unquymanta, chantapis suyayniykimanta, familiaykimanta. Imaraykutaq uj mana Jesuspi creen chayqa thaskiykachashan, hayt'aykachashan mana atinchu allinyachiyta ima llakiytapis. Askha runa tiyan mana feynin kanchu thaskirinanpaq. Wawqi masis, munasqa panas, Diospi creen chayqa hatun atiyniyuq kasan. Kunan kay phaniypi Señor manchaytapuni llank'ariy munan qankuna ukhupi. Chay electricidad kallpayuq kan chayqa mana k'askasqa kasan chayqa ma llank'ay atinchu. Qankuna sunquykichik Jesuspa sunqunwan ujlla ruwakun chayqa, Bibliata ñawirispa imata qhaway atinchis? Ah, chaypi Jesuspa sunqunta qhawariy atinchis. Phulluyki uqhariy, chantapis hatariytawan puriy, nispa. Ah, Jesús niwan hatarikunayta, chantapis purinayta. Ah, ñuqa purinallay tiyan Jesusman nisqanwan hina. Ah, chaychu fe kasan? Ah, chay Jesuspi creey kasan. Chayqa qankunaq kawsayniykichispi hatunpis huch'uypis kachun ch'ampaykichis allinyachin Jesús, chantapis bendicionta qosunkichis. Kunan p'unchay askha iglesias khuchichakunku. Ma pantasqata paykuna yachasqanku Bibliataqa, Jesucristo kunan cruzpi wañun, chantapis wakinkuna nisanku pecadores kasqankuta, paykunaqa negasanku kay cruzta, chay chhika runa yachaqasanku pecadores kasqankuta, chay chhika runa chayta yachaqanku, chayta uyarinku, chantapis ch'awkiyasqas kanku, chay chhika runa t'unasqa kanku. Kunan kasan kayqa kay kawsaymanta, pero mana interesnin kanchu, chantapis kay pachallata qhawarisanku. Kunanpis, kunanchá mana rinqankuchu infiernoman, manachá kunanqa wañunqankuchu. Wañushaspa tal vez Diosta mask'anqanku. Chay kawsayqa, chay kawsayta ñuqanchis tiyaq kanchis. Munasqa wawqi masis, qankuna Jesuspi creenkichischu? Ama qhasachaychischu kay palabrata. Qankuna hap'ichis Señorpa palabranta feywan. Chantapis uj sonqolla Jesuswan kapusonqachis. Qankuna ukhupi Jesuspaq hatun atiynin qhawarikunqa. Señor allinyachiy munan llakiynikichista, chantapis apayta munasunkichis qankunata. Mana creenapaq hina kasan ñuqapaqqa. Chay primer presidentewan tinkurqani chayqa karqa presidente Lugo. Chaypacha chay embajadapi embajador ñuqata mask'awaj hamurqa. Chantapis niwarqa ñuqata. Ñuqa munayman tayta qanwan kuraj wawqiypis kawaj hina. Sullk'a wawqiychu kanqa paykuna mas riqsinkuchu Sosutesuta. Huk p'unchay hina kasarqayku qayllalla. Chiqatapuni kapuwan llakiyniy chay presidentemanta. Chay suyumanta hamun Corea suyuman. Chay presidenteqa hamun chayqa hamun presidente hina chayqa chantapis kunanqa pay embajador hina kasan payqa qayllaykamun sinchitapuni. Chay presidente munaynin kanman karqa chayqa payqa embajador ministro kanman. Payqa embajador hina Coreapi kasarqa. Payqa uyarisqa hamunanta embajador chay presidenteqa. Manchay kusisqa kasarqa pastor presidente hamusan nispa. Kinsa p'unchayta ñuqa allin qhawarinay tiyan payta mana kanchu presupuestoyku allin mana allin ruway atiykuchu. Pay imatataq ñuqata niwarqa. Payqa chay chay presidenteman takina gustan hamunmanchu coro pay uyarinanpaq pero coroqa champi kasarqa mana chayqa sasachu kasarqa chantapis conciertota ch'isiyayninpi runayku karqa chantapis conductorata rirqayku y wakinkunata coromanta aparqayku aqllarispa chantapis rirqayku. Paytaq niwa nirqa ñuqa rinayta. Chay ratopi chay ratopi karqa expositor principal. Ñuqa pusaq chunka ch'ininiyuq wicharinay karqa y qanchista qallarirqa ñuqa rirqani. Qanchis phanimanta qanchis khuskaniyuqkama ñuqa chaypi kayta atiyman karqa. Chay concierto tukusqanmanta rirqayku. Pay ñuqa chayasqayta uyariytawan seguridadninta pay paykunaqa ñuqata controlashawarqanku. Chay embajadorqa kunan yacharqa ñuqa chayasqayta chantapis niwarqa jisq'on pisokama wicharinayta ñuqa chaymanta uyariytawan uraykuytawan chaypi kasarqa presidente chantapis kasallarqataq jefe secretariosninmanta chaypi kasarqa ministron chantapis embajador chaypi kasarqa. Phisqa phisqa runaq chawpinpi ñuqa chukusqa kasarqani. Ñuqa primera vez qhawarisqani presidentetaqa. Ñuqa sinchitapuni khasarqani mana parlay atirqanichu. Ñuqaqa chay presidente mañawarqa aywayqmanta parlarinayta ñuqa iskay palabrata nirqani. Ah, chay kunchun imaynatataq piernamanta thaniyan manaraq payqa thaniyanchu manaraq hunt'anchu chantapis phaniña karqa phani pasaporqaña niraq conciertoman risaspa chay libro secreto perdón de pecadomanta ñuqa payman regalarqani. Chantapis karunchakurqayku chay presidenteqa avionman wicharirqa llaqta suyuman kutirispa chantapis secretarionta nirqa librota qunanta pero payqa saqirpasqa mana apasqachu pero q'ayantin embajadorpaq warmin chay librowan rirqa Paraguayman. Payqa ñawirisqa libruyta chantapis ñuqawan tinkuy munarqa. Ah, disculpe, mana tiempoy kanchu, febrero killapi risaj. Ñuqa rirqani chayqa chay febrero killapi. Tukuy imapis huk hina presidente invitasunki chayqa. Mana control ruwasunkichikchu, chantapis sala VIP chukusqa kasayku, tukuy tramitetapis empleados ruwanku, hinamanta tukukun. Casupi kutirimuyku chayqa, chantapis policías escoltasawayku, chanta ñuqa waturirqani secretariota. Hayk'ata hayk'a tiempotaq tiyan entrevista kanaypaq presidentewan? Ñuqa yachanay tiyan chay tiempo ñuqa hunt'anay tiyan 40 chinini karqa, tukuy tutantin ñuqa qhawarirqani chay 40 chininita. Iskay kinsa takiyta takiriq kanku coroqa, uqqa kunan 10 chininisni tiyan chantapis phani pachi pachi qosan payman chantapis corota nirqani qankuna mana qhichuwankichismanchu tiempoytaqa nispa. Chay runata qhipanta presidente palacioman rinanchis tiyan, presidenteta askha tukuy ima ruwanasnin tiyan. Chaymanta coro usqhayta tukurqa chantapis kay evangeliota predicarqayku payman. Mana imapis kanchu ñuqa hatun yanaypaq, solamente Jesuslla ñuqapi kan. 20 chininita Jesusmanta payman parlarirqani. Chay p'unchay chay presidente perdón de pecadota tarirqa. Payqa chaypi traducisa manchaytapuni payqa graciasta qusarqa. Kunanqa iskay runa masis hina kayku. Pay chhikata yanapawarqa rirqani chay pacha. Paypis tobiolta toman. Chay tobiol allin kaspa hinan. Qhawarinchis imatachus Dios llank'an ñuqanchis ukhupi. Ñuqa nisqaykichis huk palabrata Señorta representaspa. Dios llank'ayta munan qankuna ukhupi, qankunawan khuska, huk sunqulla kapuyta munan qankunawan. Pay nin sayariy phulluykita uqharitawan chantapis puriy nispa. Kunanqa Jesuspa palabranta uyarinan tiyan, sayaritawan purinan tiyan. Phulluykita uqharitawan sayaykuy chantapis riy puriy nispa nisa. Ma ruway atinchu. Pero pay chay hap'iytawan chay ratomantapacha Dios qallarin llank'ayta kawsayniypipis. K'achamantapuni Dios llank'arin. Tukuy runa ukhupi kaypi kasanku chaykunapi chiqatapuni qampata llakiniyki tiyan. Ah, confiay ñuqapi, ñuqan alliyachisaq, ñuqa yanapasqayki, ñuqa yachayta qusqayki, chantapis ñuqa saludniykita qusqaykichis. Ñuqa siervoyta hina hap'isqayki nisan. Amén. Ama chaymanta phiñakuychischu, t'ukurispa Diospa sunqunta hap'ispa Diospa sunqun kapuwasunchis. Chantapis kankichis huch'uy Jesusito. 1000 hunu imaspi Dios qhawarisunqachis qankuna chayta qhawariyatinkichis. Mana t'ukurinkichischu kayqa sumaqmantapuni kasan hap'inanchis. Mana chaymanta pagananchischu tiyan ni $10llatapis. Chhika k'achapuni kasan kayqa qankuna ukhupi pachi pachi.